Unsa ka, Brad? Butang dugan. Yung ginawa. Tarong dia, Brad. Lagi, Brad. Ano mga, Brad? Ano ka? Gimana mo? Butang dugan ako. Atay bay mutang. Ano yung pagalita? Sama ka. Ato ang asawa, Brad. Ari ah. Ako aton. Sige, Brad. Ay patugay, Brad. Unsa ko ka, Brad? Ti! Ti! Si Brad, ti! Ha? Naunsa ko si Brad mo? Ti! Si Brad! Yataki! Ha? Kuya, si Brad mo, kaginawa pa. Ti! Gaginhawa pa man, ti! Pero wali pa ni mo, ti! Ti! Dali, ti! Upani ko, ti! Kay si Brad, ti! Sige, tana. Ti! Dali, ti! Kay si Brad, ti! Dong, naunsa mo ka dong? Bangon dia. Unsa na ka dong? Di ka mo bangon? Ti! Unsa ko na to, ti? Sayo na ka ni tambalan. Ako nang bahala ani. No, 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 no. Huh?